Ruoro kol. Ruor me aboro. Kalo kol yin ng'eyo ke kwaro kol. Ke kwaro kol tie ka wiro ruot gi ruot me aboro. Man ruot manyien ba wano bino kamiyo confirmation ni an machalo boss mikotim ka achiel kiluwe madon mokene chalo ujera Morogot makiluwa ni OJ Morogot kiluwe mokene mapola ta magatika bino wan watika bino iokol muchwini ichia beach neno dwe apa wiario medwe ma apa wiario mwagali bario piari wa beach wan watika bino pian watiki chwak kigen wan watika bino ka chung ki umienwa mano bero la rema maikar mokara ngech ladit Jude Ogik itwer luongone ni Kanso Jude Ogik onye itwer luongone ni Lawyer Ogik kata wano luong kwede iwa yom ni dano mang'eyo chik karno te kwarowa tika lupe tibu pa kweriwa no lube eno biro ka tiyo tiche machalo lawyer machalo Kanso Ogik ento kara remo tie godo ikome in the lineage pa kwerine oweko tin ni anatika moko chaden ni chia beach meneno dwa pa wiario mwagali bario piaru wa beach wano bino i confirmation meneno ni Jude Ogik ke wiro dogo ruot me aboro man ruot manyen meke kwaro okol anatie uno paka ni lawia wobe a boss make original avoy la dit avoyo wani wa yom afoya wabe nene chia beach betwal afoya mate dano weng dano miro ubino li nim iyo kol muchwini weke kwaro kol unyut kama leng ruot me aboro meke kwaro kol ruot me aboro ruot Jude Ogik Lokmani Lawyer Ogik dong ben gika Kenya ba la dir ruot